Ntawm no ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog teb chaws Nyab Laj qab teb, tej niag roob tej niag zoov, tej hav zoov hav tsuag loj li no nej pom li no. Tam no kuv tab tom nyob puag pem roob no. No mas hav zoov hav xyoob thiab dej tsaus tsag tias zias xwb. Nej nrov quaj qeej nram txoj hav no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. No kuv tau mus ncig zoov, mus saib hav zoov hav tsuag zoo li nej pom no thiab. Tam no los yog hav zoov loj, hav zoov dub nciab ncoos xwb nawb. Saib sawv daws txoj kev no ntxhab ntxhab thiab. Kuv tab tom sawv ntawm lub pob zeb ntawm no. Txoj kev nyob puag hauv lub qab pob zeb hauv no, nce tuaj ntawm no thiab nce no dua pem roob lawm. Kuv tuaj nrhiav puas los ib ob lub paj tsawb no, tab sis tsis muaj paj tsawb thiab. Lawv twb muab ntov noj tas, tsis muaj paj tsawb li thiab. Saib sawv daws, ib pliag kuv yuav nce hauv no los puag saum no, kuv yuav mus lov paj tsawb, mus ua hmo thiab. Dej tsaws tsag zoo kawg nkaus li nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Tam no kuv tuaj rau ntawm no, kuv tsom dej tsaws tsag mas zoo kawg nkaus li. Hnub no tas tob heev, hnub no da mas ib lawm. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus, no kuv tuaj no, kuv tuaj saib roob saib zoov, kuv tuaj tsom dej tsaws tsag zoo li qhov nej pom no thiab, zoo nkauj kawg nkaus li.